ХӀара саг дунен чу валар а, дӀакхалхар а ший йилла ха я. Дийшача наха хьаяхачох, из цхьаннена а Дала хайта йоаца къайле я. ТӀаккха Даьла лешта тӀехьа да-кх шоаш дунен чу бахача хана ший низ ма кхоачча хьарамча хӀамах хьокх ца балар, ийрчача балхах гаьна балар а. Амма бакъда, из бусалба ди ца бовча сага нийсача наькъа тӀехьаваьнна дӀаваха атта дац. Хоастам ба-кх Далла, цхьацца бахьанца ялсмале яккха никъ байзийтача. Вай мехка дика дийша Ӏаламнах кӀезига хиннабац. Дин довзийтара совгӀа, дунен хоза гӀулакх дайзийтад сий долча Ӏаламнаха. Хоза хеташ даккха безам ба цу дикача наьха цӀераш. Царех хиннав Гадаборшкъонгий-Юрта молла хинна, ший хоза гӀулакхашца, эздий оамалашца белгала волаш, наьха дег чу ваха виса вола ПатнаькъанСаӀад-молла. Молла, Дала гешт долда цох. СаӀад-моллеи, Ӏумари, Махьмадгири Ӏаьлий виъ воша, виъ воша вар уж. Из СаӀад-молла накъшбанди вирда вар, из къадири бар. Из накъшбанди вий, из къадири бий ца ховш, вай мехка тӀа ца ховш, иштта дий, валлахӀи, хӀама къоаста ца деш. Эггара чӀоагӀа хӀанз пример из яр цу наха. МоллагӀа хӀанз тха юрта имам вар из, дуккха имамал деш. Из цхьаькха цхьа хӀама дувца дац, дийша ваьнна цӀавеча, укх юрта Гадаборшнаькъан йиший воӀ волаш хиннав имамал деш. Галашкара Арабхан саг хиннав из. ИбрахӀим-молла яхаш хиннав из, хетаргахьа со вицанийс. Цул тӀехьагӀа Гадаборшнаькъан аьлар йоах, хьагулбенна: «Хьо тха йиший воӀ вале а, хьо дӀацӀаваха веза, хьо кхыча юрта саг ва, тха молла дийша ваьнна хьа цӀавенав, е имам хургва тха», аьнна. СаӀад-молла дийша ваьнна цӀавеча, сразу дӀаоттавир йоах, шоай вар дӀацӀавахац, шоай гаргара саг волча. Иштта де дукха везаш хилара. Из мо дукха хӀамаш да укхунах дувца, дукха. Де, эггара чӀоагӀа дар фу, де дукха везаш, хӀанз укх баь бегаш, хӀанз бе моллагӀа бегаш, цхьа харц бегаш боацаш, бокъо ца бола бегаш, из бегаш. Дала гешт долда, укх дийха арадаьха хьайрас, иштта аз ПатнаькъанГӀа веача Ахлой Ӏусман, цу Ахлой Ӏусмана тӀехьа хьужаре яр цун. ХӀанз хьалха маьждиг яр из, цу тӀехьа къаьнара, цу кӀезига ха яьккхар оаха. Духхьал гӀадвахе вийллавар Ӏусман, я хьоавиш, СаӀад-молла хьоавиш, геттара чӀоагӀа вийллавар. ХӀанз укх юрта вехе, я юрташ наха геттара дий, шоай цӀагӀара волаш мо иштта нах сий деш саг вар из, сий де мегаргдолаш саг вар из. ТӀаккха Даьла салам пайхамара аьннад ший асхьабашка: Ӏалам саг вац хиларах, Ӏалам саг вац хиларах, эггара ший асхьабашта юкъе эггара кӀезига вар, даржа кӀезига долчул шоана гарга со мел веза ва, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Ӏалам саг, Ӏабид яхар, Далла цӀена Ӏамал еш вола, дийша а воацаш вола саг, цун гарга иштта веза ва шоана Ӏалам саг. Ӏалам саг чӀоагӀа веза лаьрхӀа. ТӀаккха къематдийнахьа, Даьла салам хилда цунна: «الأولياء والعلماء يشفعان إلى يوم القيامة». Къематди хьадийцача, шафаӀат деш хургба шоана Ӏаламнахи овлияи. Иштта цу Ӏаламнаха саг вар СаӀад-молла, ший Ӏилма дохкаргдоацаш, ший Ӏилмаца Ӏамал еш, Ӏилмаца Ӏамал, иштта чакхваьр. ПатнаькъанГӀа СаӀад-молла ваьв 1896-гӀча шера Лоам-Джейрахе. Цун да СаӀадал-Хьажа юрта хьаьнал къахьегаш хиннав. Нана ЗарахнаькъанГӀа ГӀози эздий хьехам тӀа лоаттабеш, дезал кхебеш а. Оалаш ма хиллара, зӀамига волаш Ӏомадаьр кхерийта даь йоазув санна чӀоагӀа да. Хургволча молла 7 шу даьлча, дас цох дика Ӏалам саг хилийтар ловш, Черсашка хьужаре деша оттаву. ХӀаьта цун лайнар кхоачаш хул. Дика дешарца хан воккха хинна веце а, шийгара беркат дала волалу СаӀад. Из эздий саг хиннар тешал да-кх устазашта лелаяь гаргало бахьан долаш, дикача наьха укхунца хинна лерхӀам а. СаӀадал-Хьажа хиннав. Эггара предпоследний яр гӀаш Макка вагӀа из СаӀадал-Хьажа. 914 год да мотт цо. Цу хана дӀакъайлаб из, вообще, цу хана революци, Ӏаьдал ва. Из дӀакъайлаб Макка никъ бий, цу хана последний цӀакхаьча, последний Хьажа цӀа вагӀа ва СаӀадал-Хьажа. Нана я Зариева я, даь-даь-ноанахой Заринаькъан ба тха, а са даь-ноанахой Зараховаш ба. Са даь цхьа йиша мара хиннаяц. Цу Зараховаш я цхьа йиша мара хиннаяц, хьулхошка маьре яр. ТӀаккха йоалаяьй цо, Гилтхо йоалаяьй цо. Йоалаяь цо кхо воӀ ваьв. ЧӀоагӀа хоза саг хиннай из. ТӀаккха цо кхо воӀ ваьв. Махьмад-Гири, Ӏумари, Ӏаьли. Цар дукха дезалга чӀоагӀа беркат ма даьннад цунгара, бакъдар аьлча, беркат. ЗӀамига волча хана цун да хиннав СаӀадал-Хьажа яхаш. Между 19-м, 20-м веком цу хана первый ХьажцӀа бахача нахаца гӀаш ХьажцӀа ваха хьажо хиннав тха даь-даь-да. ТӀаккха цо хьужаре дӀачувенна хиннав ер. Тха дас хьадувцаш хов сона дукха да хӀама цунах. ТӀаккха ер деша, дукха нах деша ваьгӀав ер, Черсашкахьа ваьгӀав ер, Нохчашкахьа ваьгӀав ер, селашкахьа ваьгӀав деша, Узбекистане ваьгӀав, деша ваьгӀав зӀамига волча хана. ТӀаккха ер кӀезига воккха хиннача хана, ер она 12-13 шу даьнна ха хиннай цу хана, Дала къайле цӀенйойла цун, Арсанов Диней-шайх хиннав вайцига вена. Цигача цун гӀулакх деш лаьттав ер. ТӀаккха цун да, ший цун да вий СаӀдал-Хьажа, цо аьлар аьнна, иштта цунца наькъа, цунца гӀулакх лаьцад укхо. Вай къаман турпалаш дукха лийгаб Сийлахь Даймехка тӀем тӀа. Вай историк хьежача ховш да, вай къаман къонгаш мел даьхен а халкъа тешаме хиннаб. СаӀад-молла а цу къонахех цаӀ хиннав. Хьалхарча Даймехка тӀем тӀа хиннача дикий дивизи оалача полка юкъе дошло хиннав из. Ингушский полка юкъе хиннав са даь-да. Укхаза гулбенна, укх Буро тӀара дӀабигаб уж, дӀа Эхкюрт, станица Сунженская яхаш хиннай из, ну, из советски Ӏаьдал даллалехь. Вот цигача полигон хиннай, цигача гулбеннаб ингушский полк, казачий формированеш хиннай цигача. Вот цигача хьажа-хьажа генералаш хиннаб цига хьабаьхка. Даьда-шайх а хиннав цигача. Цун кхо воӀ хиннав, цхьа воӀ ингушский полке хиннав, цхьа воӀ дагестанский полке хиннав, цхьа воӀ чеченский полке хиннав. Хьалхарча замах паргӀата дин лелабе аьттув хиннабац. Из бахьан СаӀад-молла цӀи а, тайпан цӀи а хийца лелаве везаш хиннав Ӏаьдала кара гӀоргвоацаш. В 30-м году дӀакхахьа болабеннаб нах, цул тӀехьа кулг язде дезаш хиннав ер, кулг язде, тӀаккха хьай молла леда, кулг язде де. Цига из кулг ца язде, вадлиннав е с 30-го до 44-го вай Сибре Ӏодигалца. Из вадлиннав Вознесеновке. Дикий дивизи ераш Первой мировой войне тӀом беш хинна, укхунца тӀом беш хинна казакаш бий Вознесеновке. Вот цар лечкъаваьв из. Бусалба ди керттера лоаттабаьб СаӀад-моллас. Цо гаргало лелаяьй вай мехка цӀихезача дийшача Ӏаламнахаца. ТӀаккха Ачалкхе вахав, хьийхад цунна Исхьакх-молла. Ер ва из Исхьакх-молла. Оаха хьийхад цунна, ер овлияъ мо чӀоагӀа дика саг хиннав из. Укхунца баьгӀаб, цига дукха баьгӀаб цунца деша. Гомквартиев ТӀахьир-молла ваьгӀав, Хьусен-молла ваьгӀав. Цар да хиннав дийша саг, Исхьакх-молла яхаш хиннав из. Уж дика нах хиннаб, уж Ачалкхера нах, уж дукха безаш хиннав из. Сайд-молла ваьгӀав, фамили Алиев язъеш бар уж. Ӏабдрашид-молла ваьгӀав цунца Бохтарнаькъан, из дӀабахар уж ГӀажарий-Юрта ма ваьхарий, тӀехьа имамал деш хилар из. Дийшача нахаца гаргало хийра ца йоаккхаш, ший аьттув ма болла нахаца дика леладеш хиннав СаӀад-молла. Цу хана чухь 1922-ча шера саг йоалаю Ачалкхера Чопнаькъан Исхьакх-молла веший Ӏилбердий Товзи. Доккха беркат доал цар дезалах. СаӀад-моллара баха хайшаб Гадаборшка къонгюрт. ХӀаьта вахар-м атта хиннадац. 1944-ча шера кхыдола къамаш санна вай къам мехках доаккх. ПатӀанаькъан СаӀад-молла ший дезалцара къоаставаь вигав Сибрех. Бакъда кхы ший цӀен-нана бӀаргагу аьттув боалац цун. Эггара хьалха сесаг из хиннай цун, Товзи, цо виъ воӀ ваьв цун. Цхьа йоӀ я. КӀаьнки йиӀиги дайнад цар зӀамига болча хана. Висараш Салмани, Сулмики, ТӀахьири, Назири ва Хьалимати. Хьалимати, цхьа йиша, йиъ воӀ хиннав. Цул тӀехьагӀа из Казахстане, Сибре долча хана хала дийнав ер ший воший лелаш. Тха да ший дезалах къаьста-къаьста вахав Сибре долча хана вай. Къаьста-къаьста, дийша нах преследовать деш ма хиннабий цу хана Ӏаьдал. Цу хана коммунисташ болча хана хала ма хиннай, хьалла МагӀалбике нефтяной приискаш цига болх беш, вай Сибре долча хана цига болх беш хиннав из, вад лелаш Ӏаьдалах. Чухийца-хийца. Сибре мара ший дезалах кхийттавац. Цига чуйоалаяьй тха нана, Сибре йоалаяьй, цига еннай цун сесаг, Товзи цига еннай, даь сесаг. Цо оалар, тха даь-вежараш оалар, дезал цига хьакхетача хана эггара хьалха наькъ яхача цхьаннахьа чувоагӀаш хиннав тха да. ТӀаккха хьа дезал хьабаьхкаб аьннад цунга. Ну, цу вахача мехка хьабаьхкинге бер наькъ Ӏоежар йоах со гӀадваха. Цу хана иштта хала дийнад ераш. Иштта хиннад цу хана Ӏаьдал. Даь-вода дика из ма даьд, цу хана цун Салмани ва, пхи кӀаьнки, кхо йиӀиги. Сулмики да, пхи кӀаьнки, пхи йиӀиги дар. ТӀахьири дар, из ТӀахьир вар Грозне замминистра болх баь ва из МВД. кӀаьнк, ши йиӀиг да цун, Назири да пхи кӀаьнк, пхи йиӀиг. Иштта беркат даьннад тӀаккха. Казахстане СаӀад-моллас йоалаю цӀаькха саг, Йовлой Сулейман йоӀ Совдат. Вай Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, йоах: маӀача сага укх дунен тӀара эггара дикагӀа бола пайда ба дика фусам-нана нийсъялар. СаӀад-молла цӀен-нана Совдат хиннай дикача цӀен тӀара, ший цӀен-да цун сий лорадеш, чувенача хьаьшаца Ӏимерза йолаш хиннай из. Вайна ма харра, дезал хьалкхебеча хана дукхагӀа царга хьожар, царца нийсдар хьалхадоаккхар цу берий нанеи. Иштта Совдат берашта масал лоаттадеш, уж иман чу хьалкхебе хьожаш хиннай. ЦӀабахка бокъо яьлча СаӀад-молла ший дезал болабеш цӀавоагӀа ший ваьхача Гадаборшкъонгий-Юрта. Даим бокъо яларга сатувсаш ваьхав из, ший лийнна моттигаш, берий ханаш дагаухаш. Казахстане са нана йоалаяьй укх Ленна. Цо ши кӀаьнки йиӀиги даьд. ХӀанз цои йиши мара дисадац тха, берригаш дӀабахаб, бакъ дунен тӀа. Е Патанаькъан дезал, е СаӀад-молла, ши юрт ма ярий ераш, Гадаборшкъонгий-Юрти, ГӀалгӀай-Юрти яхаш. Ер ши юрт ма йий, ер къаьстта имам ма вий, цигахьа имам Аюп вар. Уж иштта ма бий ала ца дезаш. ХӀанз укх Мусас ма аллара, тхьовра укхо хьоадар из. МалагӀа вирд вай, Лакъашманди вирд вай, из ма дий аьнна. Из ца ховш, иштта саг вар ер, е СаӀад-молла. Ер дӀакхаьчача метте наьха чам болаш саг вар ер. Ер юкъе волаш дуккхача моттиге нийсденнад тхо. Е СаӀад-молла хьавеча, цига мел волча сага сакъердам хулар, чам хулар укхунца, иштта саг вар ер. Хьаяьнна тӀехье дика ю укхун. Ер дий хьона эгӀара имам вий, магӀара имам вий аьнна, из хӀама ца леладе, иштта яха чакхъяьнна ши юрт я ераш, е Гадаборшкъонгий-Юрт, ГӀалгӀай-Юрт. ХӀана? Из беркат цу хьалха баьнна лелача, цу СаӀад-молла, цу Аюп-молла, цар беркат, цар хьаькъал, цар хьабарт беш, из деш, иштта цхьа юрт хилча хургйоацача тайпара барт йолаш яха чакхъяьнна ши юрт я ераш. Из деррига бахьан малагӀа да? Из царгара хьадаьнна беркат да. Из мо дикача хӀаман беркат шоашкара хьадаргдолаш, хьаадийна саг вар СаӀад-молла чӀоагӀа. Наьха чам болаш саг вар, наьха гӀулакха кийча саг вар, дика саг вар. Уж мо бола нах тахан вай хьоабар а, вайна биц ца балар а, цар леладаь хӀамаш вай керда дахар а, тӀехьа тӀабоагӀачарна пайда хургболаш, дика долаш хӀамаш да-кх, цар мел леладаьр да ала-м хьаькъал хургдацар укхаза. Саг ше вахача метте наха накъавоалаш ваха декхарийла ва. ХӀаьта Гадаборшкъонгий-Юрта ваьха СаӀад-молла дика дийша Ӏалам саг хилар бахьан долаш, цунга хӀама хатта кхыча юрташкара дукха нах ухаш хиннаб, тайп-тайпара хаттараш дахьаш. Цох тешал да-кх из бакъдолча хӀаман тӀехьа хилар, цо нийсхо ерг хиларах а. Ший гӀулакх кӀалдита, хатар нийсденнача моттигашта наха юкъе маслахьат деш, иштта зоахалонашта юкъе ухаш а хиннав сийлахь къоано. Укх юрта цхьа йода саг йоалаяь моттиг нийсъелар. 70 какой-то год дар, дагадоагӀац сона. Цига йоах, дий хьона, дунен чу мел дар дий хьона, тха юртара мел нах болча, дунен чу мел дар деза дий хьона, хьамат ца тугаш. Тхона бе бац деций аьнна, чӀоагӀа духьал баьнна болх латташ бар. Цига йоах, дий хьона, СаӀад-молла воалавар. Воалаваь тӀаккха, дий хьона, Ӏоваха а ваха. Цхьа нахаца дий цхьа дов хинна хӀама, дӀа ма даьннад из дов. Дов хинна, из болх хинна вар саг, дий хьона. Из цу кхалсага даь-да. Цига, тахан, дий хьона, лада хьалкхаьчача дийнахьа зуламе ваха воалл хьо, деций хьона. Ай, хьадаь латтар кхоачам болаш деций. Далла духьал ваха везаций хьо. Ай, нах хьайга, дий хьона, дехаре баьхкача юхь хӀана ец Ӏа? Бусалба нах ма бий хьа, саг дӀайигар. Ай, аьнна, укхо, дий хьона, бехк баьккхача дера вазлора. ВорхӀ вийтта укх шин тайпан ладале, цунах фамили яр хьа ма вацар са, аьннадар. Яр да во саг вар воккха саг. Ший хана, дий хьона, мулнах шул тӀара лийнна саг вар, хана воккха вар. Цига, дий хьона, цхьабакъда, хӀанз хьо вена волаш, тоам ба хьона цу дешах. ДӀадаьннад хьона из, аьннадар. Цул тӀехьагӀа хьачувера. ТӀаккха уж чухьелларгба, уж дергда яхаш, е саг йоалаяь моттиг лораеш, со а вар цига, дий хьона, укх юрта мел бола нах бар цига, дий хьона. Со дӀайистар довла аьнна. Цу йоалаяь нах бий, зулам бан хуле, со дӀайистар довла, оаха лорадергда шун ков-карт аьнна, дий хьона, нах латтар. Цул тӀехьагӀа тӀаккха, дий хьона, йо, хьавера. Аз хьавӀашагӀваьккхар шо, аьнна, аьлар, хӀа шоай молла Ӏовахийта, дий хьона, шоай мах хьабе, шоай готта дӀайолаергья оаш, аьнна, аьлар, со цхьаькха нах соггата ваха везаш гӀулакх долаш ва, аьнна, аьлар, ваха вале. ТӀаккха цу фусам-дас, аьнна, аьлар, Даьллахьа, хьанехк, аьлар, хьо вахалва, дӀахусалой хац, аьнна, аьлар, цун или нигат. Хьо дӀаволавенна волаш деций полностью, из хӀама дӀачакхдоаккхадалар Ӏа, аьнна. Дизза из хӀама дӀачакхдоаккхадалар Ӏа, аьнна, аьлар. ТӀаккха нет, аьнна, аьлар, гӀазкхий меттала. Я первоклассный мулла, аьлар, а ваш мулла третьеклассник, аьлар. Это его работа, аьнна, дий хьона, вахар деций хьона. Цига хоза дӀадийрзар гӀулакх деций хьона. Хоза шортта тӀехье аьнна йолаш, дика болаш бахаш ба, дий хьона. Иштта дика саг вар СаӀад-молла. ВаллахӀи, вар Ӏаламат ала дика саг. СаӀад-молла бусалба ди шийна дика довзийча хилар бахьан долаш, бийсан тахӀаджуд ламаза гӀотташ, Даьла дукхагӀа хьехавеш, дикадар дехаш хьавенав. Даьлах кхерарца, къа хургдолча хӀаман тӀа ший бӀарг лорабеш, ший вахар а, лелар а, тӀадувхаш дола дувхар а бусалба дино дӀадехача беса хилийта хьожаш ваьхав из. Цох мо дар, цо дӀагӀаьле озаре, из Ӏохайша дагӀар тхо дукха, цхьа иштта хьона чу дужа хӀама алацар цо. Дий, атта из дий. Дукха даь-веший къонгаш тхо Хьарами Абуна, гӀаьле Хьарами аьнна, воккхагӀа даь-веший воӀ хаьттар. КӀаьнк, аьлар тха дас, гӀаьле саго эзача, мича буда, аьлар, кӀур? Бехкаш буда, аьлар, гӀир бехкаш ӀотӀаюжий, аьлар, юча, аьлар. Сага дог мича доал, аьлар, бехкашта юкъе доалий, доал, аьлар. Сага иман мича хул, дега чу хулий, хул, аьлар. Иман долаш хургвац, аьлар, гӀаьле вола саг, кхы дӀахо дувца деза цо, аьнна. Иштта цхьа хоза дора цо объяснять ший мел любой хӀама дий. ЧӀоагӀа иштта. Из дӀакхаьчача, чӀоагӀа наха: «О, СаӀад ва», — аьле, геттара. Дийша нах ма бий укхаза, кечлуш да, Аюп-молла из цхьана болхаш хиннаб. Да, дашни Жабраил-молла волча долх тхо, аьннад. Фу леладу, даь-воша, аьннад, мишта долх, аьннад, дашни Жабраил-молла волча долх тхо, аьннад. Ай, фуд цига, аьннад, иштта цхьа хӀама, малагӀа дар цар, цхьа жай хьалхадаккхийта, малагӀа жай да хац, хьалхадаккхийта долх тхо, аьннад. Ай, шоана хац, аьннад, цун масал. Тха даь-воша, даь хац, аьннад, цудухьа тхоаш ца ховш, хьалхадаккхийта долх тхо. Иштта шоайла дий, хьа хьона дика хове, шоай ховш ший хьатӀа Дала хьа шоай чӀоагӀа уж бар уж. Хьабаьхке укхаза Ӏохайше, цар фу йоах мича хьона, Ӏарбий меттала даггара шоай къамаьл дувцаш белабе уж, уж дийша нах вӀашагӀкхийттача. Шиъ-кхоъ ди доаккхаш, Ачалкхера бараш боагӀар, шиъ-кхоъ ди доаккхаш багӀар. ЧӀоагӀа лелае. Дийшача наха геттара чӀоагӀа лелаяьй шоай. ЧӀоагӀа лелаяьр гаргало. Цхьа вӀашагӀкхийтта, Сибрера цӀабаьхкачул тӀехьагӀа масса 14 шу хиннад вӀашагӀ ца кхетта. Цхьа лазам аьлар йоах цар, цу Сайтои, цари вӀашагӀкхийтта. Чушта мел вар вийлхар йоах, сов чӀоагӀа цар, гӀадбаха уже Ӏарбий Ӏаьдала лазам яьннад цар. Вай Даьла Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьлаца Ӏазза ва жалла, къематденца иман диллачо ший хьаьша да лоархӀалва. СаӀад-молла хьаьша дукха везаш, цун дикагӀа болаш шокад оттабарца, цун белка лорабеш, из чувара дезаш хиннав. Хьаьша доккха беркат да яхаш, хьехам беш хиннав ший дезала а. Цун тӀехьено шоай дас хьаллаьца эздий никъ ба ала йиш йолаш ба тахан цун дезало леладер. Дас-нанас хьалкхеваьча беса хул дезалхо. Тахан шоай даь-наьна сий лакхлоаттадеш, наха юкъе лерхӀам болаш ба уж. Ламаз-марха долаш, нахаца дика-во декъаш ба цун тӀехьенах бола нах а. А ший вий цӀаккха цӀаькха Ӏохайна хӀама яь саг вацар в своей жизни. Шийна Ӏоха шийца хӀама яь саг ца хилча, дӀаараваьле, наӀарга Ӏоховра, эггара хьалха ӀовоагӀаш вола саг, хаттар даь шийна хьатӀавеча, аз яхаш да, цхьа хӀама де дий Ӏа, цхьа гӀулакх дезар сона хьогара, аьле, хоза, дедда аьнна, ма хьовзий, дийша саг ма вий, воккха саг ма вий, соца хьачувена цхьа чай пела мала деза вахар. Иштта вар, Ӏимерза вар, лоалахошца Ӏимерза вар, нахаца Ӏимерза вар, цӀаккха свободно ха йолаш хилацар из, даиман дӀаюхкхувлар из, даиман наха юкъе тоамаш беш, товраш деш, иштта лелаш вар тха даь-да. Гадаборшкъонгий-Юрта бахача нах шийла кхотталуш, Эшар доацар фуд хьожаш, камаьршо сов йолаш бах. Гадабошкъонгий-Юртара нах каст-каста сагӀа доаккхаш гуллу, иштта Патанаьха СаӀад-молла дезал болча а. Молла хоза оамал, цу наха беш хинна салоӀам диц ца луш дувц из вовзаш мел хинначо. СаӀад-молла чӀоагӀа бегаш болаш ма варий, цхьа воккха саг, иштта сесаго, иштта лоташ хиннав, сесаг геттара чӀоагӀа лоташ, даиман цхьа гӀар еш цӀагӀа. Цул тӀехьагӀа юха сесаго аьннад цӀен-нанас цунна: «Аз сай вежарий дахьа, аз кхыбараш болабе ба хьо». А юххера из дагадеха вийнав ер, СаӀад-молла волча. «Яла, СаӀад, иштта герз а, топ а хам кхийттаргйоацаш жай даккха вийнар со иштта. Цхьа нах ба шийна дов дергдолаш», аьнна. «Дера доккха да», аьнна. Ӏохайна, ручка Ӏохьийха. «Гулий», аьннад, «кхонах лоралела», аьннад, «топ кхийттаргьяц хьо», аьннад. Цу тӀа чу вийна. «ХӀа», аьннад ший цӀен-нанас. «Яла, хӀанз хьай безам бале, хьай тайпан мара хьавоалавергва Ӏа. ХӀанз со хийра вац», аьннад, мел чӀоагӀа цар герз хьадеттий хьа, иштта СаӀад-молла жай даьккха вийнав ша. Сесаго: «Фу жай да хьона даьккхар?» Сога аьннад СаӀад-моллас: «Кхонах лоралела, топ хьакхийттаргьяц». Сесаг хьаькъалаш хиннай. «Ай, из бегаш болаш ма вий», аьннад СаӀад-моллас. «Ай, топ мишта я, аьннад, хьайоагӀар, пхо ма бий хьа», боху. Иштта дийца чӀоагӀа хоза, цо хьа мел даь бегаш, чӀоагӀа хоза болаш. Хьа наха дагаш, ховш хӀама я из дӀакхалха. Тахан тӀа из юкъе волаш, иштта ди наха чӀоагӀа дукха везаш. Иштта чӀоагӀа беркате саг вар из. Цо ше хьадийцад. Цхьан даьха гӀулакха ваха вар со, аьлар, дий хьона, МагӀалбике. Юха, дий хьона, цу хана, гаьнарча хана машенаш мичар, цхьан зӀамига саго вогӀаш, дий хьона, машен тӀахоаяьв. ТӀахоаваш, деций хьона, назам йоахаш, дий хьона, къайлагӀа вер дегӀ ма варий, но хьа из вож аьнна вацар. Назам йоахаш, дий хьона, даггара чӀоагӀа маган ца бахьан хиннай цу зӀамига сага машен чу. ТӀаккха дӀахо хьаболхаш, кулг атта аьннадар, зӀамига сага аьннадар, фу йиш я цар лекхар аьнна. СаӀад-молла. Из ма аьннадий, бӀарахьежа, цу СаӀад-молла ше хьадийцад из, бӀарахьежа воккха саг, ираз бакъданнарех ва мотт цо хьай аьннадар вокхо. Цхьа иштта чӀоагӀа, дий хьона, сагӀарбе саг вар из СаӀад-молла, Дала къахетам болба цох. Молла гӀалгӀай гӀулакх дизза долаш хиннав. МоллагӀа саг шийна наӀарга веча, зӀамига а воккха а ва аьнна къоаста ца деш, ший гӀирс бизза тоабе мара сага духьал водаш оамал хиннаяц цун. Из ший дас баь хьехам дагалоаттабеш хьайоагӀа цун тӀехье а. КӀаьда вар, чӀоагӀа кӀаьда. Вежарий, даь-вежарий, даь-веший къонгаш берригаш цхьан цӀагӀа, цхьан цӀагӀа вӀашагӀкхийтте, постоянно цхьана хулар тхо. Уж Ӏобувшача вӀашагӀкхийтте, цу чу къамаьлаш дувцаш. Со зӀамига йолча хана цхьа дагадоагӀа сона цо дийца жайна тӀара къамаьлаш. 40 шера дийша ма дийшадарий из, дукха дийша ма варий из. Дукха дийша нах, цо хьийха дийша нах, хӀанз из Муцольгов Охлой Ӏусман цо хьийха вар. А укх юртара Пхьугой Аюп-молла, дукха дийша, хӀанз тха цига хьаухаш, я помню, зӀамига йолча хана цхьа хьужаренаш хӀамаш я мичар вайна. Тха цига хьаухаш, цига чӀоагӀа бора цо, деша, воккха ма варий, как дийша саг. Цо воккха дукха дийша нах мича бар. Иштта хьехар цо царна. Цхьа иштта ма хулий, моллаш дуаш, иштта цхьа саг хиннавац тха коа, иштта воспитать даьд тхона цо. Иштта арахьа наха оалар, иштта ламаз деш, иштта харцагӀа боацаш, иштта цхьа хӀама ду цо, жайнаш доах цо, иштта хургболаш, дика хургболаш аьле. Тхона цо деш дола хьехар тоъар тхона. Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ма аллара ший хьадисагахь: «Вай вац шоана ший зӀамагӀчул къахетаме воацаш варе, ший воккхагӀчарел лерхӀаме воацаш варе». Цу наькъа тӀа зӀамигачунца а, воккхачунца а гӀулакхаца хила хьожаш дӀавахачарех хиннав из. Из масал да-кх тахан цох дола тешал а. СаӀад-молла. Ер миччахьа дӀавахача моттиге дика а, во а, мел доккха халахетар ма ца хилара, е хьавена аьлча, иштта дуц а дуцаш. Дий, иштта чӀоагӀа наха веза а везаш дика саг хиннав СаӀад-молла. Патанаькъан СаӀад-молла наьха дегаш сийрда ларийта дӀаваха саг ва. Цун беркат денна совдувлаш латт вай мехка. Ший сий долча гӀулакхашца, цӀенача нигатаца адама юкъе барт беш, машар беш ваьха. Иштта Даьла дош дайзийта, цун мах бе а, лерхӀам бе кхувш боагӀарашта Ӏомабаь дӀавахачарех ва из. Тахан вай декхар да из мо бола нах массаза а лакхача даржа тӀа лоаттабе. Беркате я Патанаькъан СаӀад-молла йита лар. Из дӀаваьнна дика ха яле а, цун цӀи хьоаеш наьха дегашка асар хулийташ дийна латт. Оалаш ма хиллара, наха везе, Далла а веза. Дала къахетам болба СаӀад-моллах а, бусалба мел волча сагах а. Дала Ӏалашваьчарех волва из.